Mangkin jelo Rebo, tanggal 17 Rabiul Awal, taun 1447 Hijriah. Alhamdulillah, mauq te ngaji sambut peringatan Maulid Nabi Besar, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan napi yang kita simak, kita perhatikan, mudah-mudahan Allah memberikan kita semua dapat mengamalkannya, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, selawat salam kita sama-sama hadiahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu, hadirin rahimakumullah. Mungkin dalam hati Bapak, terutama sekali jamaah saat niki, mistin beketuan-tuan, badeq-badeq kejaq dalem ati, wah perkiraan ke wah. Sai Bapak Tuan Guru, ndeq wah bae man sereminan kande ndeq mangkin. Nah, untuk itu, tiang yaq permaklumam julu. Tiang yaq permaklumam, tiang yaq badaq. Beliau niki bijen Tuan Guru Haji Mahmud Yasin, termasuk gurun tiang. Ie gurun tiang wah niki. Seajah tiang leman baruq selese PGA sampe ma'had, tajah ke siq almarhum Tuan Guru Haji Mahmud Yasin. Ie bijen niki. Ie bijen. Ya, pasengan beliau Tuan Guru Haji Abdul Malik. Bareh telengkapan misi beliau. Nggih. Jadi Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Yasin laeq bareng Tuan Guru Selan Kembang Kerang hadir di sini. Waktu-waktu no pengijazahan-pengijazahan wirid, wirid khusus. Nah, saq toaq-toaq jaq misine araq ingetan tu. Di mana? Di madrasah. Di madrasah. Kire-kire sekitar no, karena di sini Tuan Guru mulai operasional pendidikan niki, baik pendidikan formal dan non formal, dari sejak tahun 1984. Perasaan kita lahir pelinggih. Ie tot lahir lagi pelinggih niki. Ie leman operasional niki kita. Nah, niki alhamdulillah, berkat Bapak kita, doa-doa Bapak Maulana Syekh, para masyayikh di ma'had, para guru-guru kita, alhamdulillah, rata-rata sampun hadir, meskipun jaq repuq taoq ni kita, ngerepuq taoq ni kita, nggih. Repuq are aran ni kita, nggih, repuq are. Nggih, hadis saja diingetan niki, hadis nyambung. Napi but perlu niki, inaq amaq semeton jari, adeq saq nyambung ilmu-ilmu saq ngalir leman almaghfurlah Bapak Maulana Syekh ojok para masyayikh, murid-murid beliau, adeq saq nyambung. Jadi nyambung sampai bijin. Adeq nyambung ilmu-ilmu saq tedengah saq tamalan niki, nggih. Memang inilah perlu kita perhatikan. Sengaq wah tedengah nyanyian kan. Pongkat nyanyian no. Pilih-pilih tebeguru sengaq ie jari julu. Pilih-pilih tebeguru sengaq ie jari julu. Lamun salaq jari julu, payu mamum ndeq naraq kulu, ndaq same no. Jadi ilmu-ilmu saq yaq teceritaan, saq yaq tetebadaq, saq yaq tekesahan, tejelasan, adin saq ilmu nyambung. Syekh Tuan Guru sane nyambung bekeq Tuan Guru sane, Tuan Guru sane nyambung ojok ne, nyambung, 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 nyambung sampe sahabat, sampe Rasulullah, sampe ilmu yang diturunkan dari Allah SWT kepada Nabi kita. Jadi nyambung ndaq naraq tan petok. Lamun petok, misalai araq li karan kerun jari ne. Nah, jadi no jari ni kita nggih. Jadi supaya kita-kita semua yang mendengar napi fatwa, napi petunjuk beliau, nah, tebareng-bareng dengah ni kita. Tebareng-bareng dengah ni kita nggih. Nah, supaya tidak bertanya-tanya Bapak Kepala Dusun nggih. Tidak bertanya-tanya. Ya, jadi itu dan niki nggih. Jadi berarti kalau sudah kita ketahui, insya Allah niat pelungguh tiang nyambung menjari ne. Nah, lamun nah nyambung sari-sari, sari-sari daripada ilmu yang akan diberikan niki, nah, jadi solah antara tamu telan jok ati angen pelungguh tiang dan insya Allah bisa kita akan mengamalkan. Niki ta nggih. Adapun yang lain-lain nanti bisa dilengkapi oleh beliau. Jamaah laki bini rahimakumullah. Ingat apa si pengajian-pengajian te saq wah liwat, rekengan jelo mangkin sebagi tambahan ingetan. Sebagi tambahan ingetan. Jadi mangkin niki kan apa jauh ni, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajian. Jari laik care saq mangkin niki maraq ongkat liq dalem kitab Madarijus Su'ud, wa'lam ya akhi, annal i'tina'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurabat. Ketahuilah, hai saudara-saudara, menyambut, memperhatikan ruen kelahiranku, hikmah kelahiranku, itu adalah min a'zamil qurabat. Termasuk paling dekat care ente, dekatan diri te, perapatan diri te, ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tea ruen acare ne cerek-cerek, kodeq-kodeq, ndeq. Termasuk ibadah besar. Min a'zami, ndeq azimun, a'zam, isim tabdil, yang paling besar, termasuk yang paling besar, care ente mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian? Sebab napi saq najaran si Rasulullah, baik itu secara fi'li maupun kauli, secara takriri, semuanya itu adalah sebagai contoh-contoh, sebagai teladan-teladan saq yaq ikuti isiq pelungguh tiang niki tang. Niki tang. Bareh yaq tebahasan bilu-bilu bareh. Betelengoq jamaah saq bini nggih. Betelengoq selapuq te. Ade saq mantep jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita nggih. Bu, saran nyambut no apaq ne sambut Ya, keseluruhannya. Keseluruhannya. Sebab maraq saq baruq ayat Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nukan manik Allah Subhanahu wa Taala. Mangkin mudah-mudahan dengan berkat te saq ngaraan peringatan sambut ruen hikmah kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki bertambah cinta te, bertambah sayang te ojok Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, lamun uah baran bertambah cinta te, segala apa jaq ruen tetajah, ruen teperituq, tecerita, ruen cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti teaq ikuti ne, mesti teaq turut tan. Aneh lamun tekati ndeq cinta jaq, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah ndeq jaq. Aneh. Iya wah beng te morat-marit laksanaan apa jaq ruen bentuk-bentuk ibadah. Baik ibadah solat, ibadah zakat, ibadah puasa, ibadah saq lain-lain, morat-marit. Berarti amun kanti morat-marit no, aneh kadang-kadang cinta ni masih rendah. Nah, mudah-mudahan dengan berkat te saq maraq pengiringan te seni, mudah-mudahan siri bertambah cinta ojok Deside Allah, cinta ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan kereng tedengah bapak tuan guru, bapak tuan guru kita, apa sih? "Man tamassaka bisunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai betegel leq sunnahku, cara baik ucapan maupun ketetapan no atin, oh, faqad ahabbani, berarti ie aran cinta ojok aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sai-sai cinta ojok aku, ojok Nabi, nggih, oh, aku ek bareng eraq tu di dalam surga. Mele jamaah ibu saq dalam surga? Antara 15 angkatan. Hah? Mele mah? Maeh te bareng-bareng cinta Allah, cinta Rasulullah. Dengan jalan te hayati apa jaq ruen petunjuk-petunjuk beliau. Ingat ni. Lamun kanti cinta, banyak pengorbanan, baik secara pengorbanan harta maupun lain-lain. Araq baca leq kitab Targhibul Mustaqin. Araq aran Abu Said tetu. Abu Said no lamun dateng bulan Maulid, kepeng dinar doang siq siapannya 300.000 dinar. Lamun bembeq 5.000 gorokan. Manuk 10.000. Belum teloq-teloqan. Belum saq lain-lain. Side ibu-ibu pire manuk siq gorokan te? Ah, sekeq, araq saq due, araq saq empat. No carin. Hah? Kembeq nangkan meno? Wah dengah Sayyidina Abu Bakar isine. Apa siq Sayyidina Abu Bakar? "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah." Sai-sai guna gawean kepeng menang pare beras untuk pembiayaan maulid. Oh, sok make guna gawean kepeng begunung-gunung leman emas. Ye jari ne. Ye jari ne. Nah, bu, alhamdulillah pelungguh tiang guna anten no ruen kepeng benang no. Pire dengah kumpulane siq bapak panitia masjid. Nah, araq saq jok pembangunan, araq saq jok saq no. Pade kene nentie. Hah? Pade kenen, wah telaeq. Bu, tuli madrasah. Mas, aparan ie tengaraq langsung maulid. Tinggang apaan? Dulang. Sisin. Tinggang. Jari amun tokol ini tinggangan dulang sisin. Bemene basen Bapak Maulana Syekh. Nah. Tuli petinggangan tie biaya saq tie endah. Tu masjid, madrasah, madrasah, masjid, berarti serah tu bangunan. Nah, ie wah ne kenen tendah. Haji Mahar, ndih. Nah, romboq ketinggang lemaq. Mudah-mudahan patang guru nyeke terehab masjid niki, ya pun sederhana taoq niki ta nggih. Mudah-mudahan niki dengan doa pelungguh ya, berkat kehadiran pelinggih, mudah-mudahan niki tang. Ranjak mulan maraq araq ukuran 15 taoq niki, Bu, karena bija jari araq ya betul perumbuk-rumbuk, mudah-mudahan. Kini nggih. Jari napi jaq ruen sumbangan bentuk amal jaq masjid, ie kene endah no peringatan Maulid. Para meq saq ni doang ndeq, saq no kene ie endah, sebab itu adalah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndam saq ngerumun-rumun teduq nyerang saq iraq-iraq temen no si Bapak Kades ndak same no lah. Nggih. Jadi ie masih kene nini kita. Ie masih kan kene, sebab segala sesuatu no itu adalah perjuangan, perjuangan fisik, perjuangan mental. Ie jari ni mudah-mudahan berumpu iman te. Pelungguh tiang nggih. Mudah-mudahan. Nah, jari ndene belo leman tiang niki wah jari ingetan te. Mudah-mudahan ini jadi dorongan mangkin te bareng-bareng simaq daripada Bapak Tuan Guru. Dengan niki nggih, mudah-mudahan saq tao amalan. Atas perhatian Bapak Ibu, kami sampaikan banyak terima kasih. Mohon maaf, wa akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian kedua yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Malik Mahmud, KH, S.Sos.I. Kepada beliau dengan hormat kami haturkan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tabarrukan bil Qur'anil Karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa tabarrukan biqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhra." Wa tabarrukan bi qauli al-maghfurillah Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Ibni Abdul Majid di dalam akhir syair muqaddimah atau awal Batu Ngompal, rajin berguru pada ahlinya, belajar olehmu. Ayo hai saudara, ayo hai saudari, tuntutlah ilmu setiap hari. Jangan bermegah ke sana kemari, agar selamat belakang hari. Rajin berguru pada ahlinya. Pertama-tama, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, ayahanda guru kita, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Adil Rahmatullah, yang kita sama-sama doakan, mudah-mudahan beliau sehat walafiat, panjang umur, fi taatillah, selamat bahagia dunia akhirat, beserta keluarga dan keturunan, dan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Yang tiang hormati dan muliakan segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pengurus pondok pesantren, dewan asatiz dan ustazat, Bapak Kepala Dusun khususnya, segenap hadirin hadirat, adik-adik tulab talibat yang mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pertama-tama, marilah kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana alhamdulillah pada sore hari ini pelungguh tiang sami ngiring guru kita, ngiring pembina pondok pesantren, nggih, untuk sama-sama merayakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tentu kehadiran pelungguh tiang sami niki tidak kebetulan. Ini juga yaitu merupakan karunia yang sudah ditakdirkan kepada kita semua sebagai hamba Allah. Karena niki adalah karunia, inilah yang wajib kita syukuri dengan sama-sama membaca hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam mari kita sama-sama haturkan ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat yang kita baca, kita niatkan kita semua, keluarga kita, orang tua kita, guru-guru kita, keluarga kita, anak cucu keturunan kita, mudah-mudahan diberikan taufik hidayah serta inayah dari dunia, dan mudah-mudahan yaitu selalu berkah dunia dan akhirat, disampaikan segala hajat cita-cita baik kita, khususnya, nggih, kita niatkan untuk masjid yang kita tempati yang bernama Nurur Rosyad dan pondok pesantren. Nggih, pondok pesantren ya bareng aran ini. Ihya Ulumuddin. Oh, nggih. Nggih, pondok pesantren Ihya Ulumuddin. Nggih, mudah-mudahan kita niatkan dengan selawat niki supaya maraq bahasa Bapak Maulana, nggih, jaya daiman abada. Ngiring guru besar kita Bapak Maulana, dengan sama-sama membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Al-Mukarram, nggih, ayahanda, guru kita yang sama-sama kita hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap hadirin hadirat yang tiang hormati dan mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, dari tiang pribadi, matur tampi asih atas undangan, kesempatan yang diberikan untuk bisa hadir. Niki nggih rezeki yang luar biasa dari tiang pribadi. Rezeki yang mudah-mudahan menambah berkah tentunya bagi tiang dan Pondok Pesantren Almarhum Abah. Undangan niki tiang lihat ya lebih besar keuntungan tipaq tiang pribadi. Karena istilahnya diundang untuk acara yang mulia dari sisi keilmuan, dari sisi akhirat. Timaq saq kadang-kadang ndeq kepenggitan leman sisi dunia. Aran jaq masjid ndeq manjari endah. Misal, nah, ya ndeq kepenggitan niki. Nah, beda lamun Hotel Lombok Raya teundang megah ruen. Cuma lamun yaq tetanding-tanding pahala, ya ndeqman keruan. Oke. Lamun yaq tepedasang acara-acara misalnya dinas, acara atau yang umum, ya kadang-kadang tempat megah itu nggih kelihatan. Tapi ketika pelungguh tiang sami merayakan hal yang mulia di tempat yang mulia, niki tidak kelihatan kecuali dengan dasar ilmu. Nggih, ilmu yang mengatakan niki adalah mulia. Saq kedua, sampun tiang kejer gati, tunas maaf niki ayahanda, biasa tiang jelo Selasa Rebo ndeq tiang minaq acara sore. Engaq nesaq kebetulan jam leq ma'had niki. Nah, biasa leq lamun tiang napi arana, sugul leman bale kelemaq, arti niki zohor jam 2, jam 3 kan. Nah, biasa sore niki ndeq tiang, hindarin tiang untuk napi, untuk ya sekedar araq leq bale. Nah, cuma engaq nesaq napi, leman profil saq mauq tiang saq sempat beketuan-beketuan kance napi, kance niki bije niki saq dateng. Nggih, araq sopoq poin saq mauq tiang kejer. Oh, berarti niki murid almarhum Abah, niki murid saq langsung bedait kance guru besar kita, Bapak Maulana. Nah, saq mauq tiang anggap penting, jarin tunas maaf. Araq sopoq kelebihan murid-murid nggih saq langsung bedait kance guru besar kita, Bapak Maulana. Pahalen bedait, berkat bedait, tentu ndeq te yaq dait isiq pelungguh tiang saq ndeq langsung bedait. Nggih, tiang kebetulan masih kodeq, kenyeke saq masih leq Pancor. Nggih, sampai kelas sanawiyah, guru besar kita Bapak Maulana meninggal. Andin ya araq napi, araq pengajian Jumat. Nah, cuma kan tiang dait Bapak Maulana niki setahun setengah pas sanawiyah. Nah, pas temasi MI tamen te jelo Jumat. Berarti ndeq temauq ngaji endah. Maksud tiang saq khusus. Nah, Al-Mukarram, beliau niki termasuk saq langsung mauq, nggih, bermuwajahah, lebih daripada itu bukan sekedar muwajahah, yaitu menuntut ilmu, menjadi murid, yaitu generasi-generasi termasuk saq terbaik di zaman guru besar kita, Bapak Maulana. Nah, tiang pribadi sanget tiang pinaq poin, nggih, tokoh-tokoh saq sampun berjuang, saq sampun ngiring guru besar kita Bapak Maulana berjuang dengan niat untuk mengambil berkah. Nggih, berkah saq entun leman Bapak Maulana, tentu taoq teboyaq dengan saq sampun bedait ngiring lueq kance guru besar kita Bapak Maulana. Nah, tunas maaf, ya ampoq kadang leq perkembangan beberapa rapat girang tiang usul, terutama pas leq acara hultah niki. Nah, mangkin niki tiang becerita, tiang sesuaiang napi keyakinan tiang kance pemahaman tiang. Jadi leq rapat-rapat niki tiang termasuk saq girang usulang, saq araq leq panggung hultah niki, Tuan Guru saq lingsir-lingsir. Lamun ite saq kanak, ndin kembe-kembe, pokon saq araq tauq te. Nggih. Kembe, nah. Araq kadang sopoq momen sempat tiang pedasang pas tetaek panggung hultah. Nggih. Muq tiang pedasang kan kebetulan enggaq saq girang iring abah. Timaq saq masih kodiq maksud tiang masih tiang kenal tokoh-tokoh pejuang nike. Enggaq saq girang kadang ziarah almarhum abah, konsultasi masalah terutama perjuangan. Nah, terutama masalah perjuangan almarhum abah niki, iye isin sehat, nggih. Taklim, maksud tiang napi, belajar, ngajarang, terus kance perjuangan. Nah, beliau niki lamun araq pembahasan saq niki, masya Allah. Andin nyengke sungkan, seger, sehat nah beliau. Nggih, sehat napi. Malahan sampai beliau cuci darah leq ranjang napi, leq ranjang cuci darah niki. Kadang ngajahang. Sai jari murid? Umin tiang. Jarin umin tiang, ie tukang kawal, ie tukang jaga, nggih, sambil umin tiang jauq kitab. Nggih. Terus bareh sambil saq cuci darah terus mun sodorang kitab siq umin tiang. Lamun segeran misalnya. Nggih, segeran sodorang. Nah, terus ne ngajahang. Nggih. Malahan sempat ne ngajahang leq ruangan cuci darah niki kan sekitar 10, 15 dengan, kadang 20. Milu ne lah ngaji. Araq dengan Bali endah milu ne ngaji, meno. Nggih, malahan araq saq napi, saq niki sampai terkesen. Nah, maraq niki gairah motivasi almarhum abah. Nggih, lamun nyengke saq telu hal niki. Belajar, ngajarang kance perjuangan. Nah, pas tiang kadang-kadang liwat, saq yaq taek tipaq panggung hultah nike, kan araq kursi leq bawaq. Nggih. Muq tiang pedasang, saq ie ampoq tiang ngusul, muq tiang tiliq, pejuang, pejuang, pejuang. Saq seharusne ie yaq jari contoh ikon leq hultah nike. Nggih, enggaq saq niki dengan-dengan saq banyak berjuang ngiring guru besar kita Bapak Maulana. Misal, maraq tiang kance ayahanda Tuan Guru, napi aran, Tuan Guru Adil. Beliau 84 niki berjuang madrasah. Tiang 84 baru telahir. Oke. Dan toq tiang mulai berjuang secara langsung, ya pas ninggal almarhum abah, uleq tiang leman Mekah kebetulan 5 jelo. Terus almarhum abah ninggal, nikilah estafet mulai. Dan niki nerusang. Nggih. Nah, mun tiang banding kance pejuang-pejuang saq ngoneq dan itu masanya sulit. Beda kance ite mangkin, fasilitas wah lebih mendukung. Laguq kembeq nabotan, temen. Nggih. Lamun laeq zaman Bapak Maulana kadu jaran, lampaq nae niki biase. Ite niki kadu montor, separo begaq lelah te. Nggih. Mun tiang pedasang, tiang ngiring almarhum abah zaman araq mobil, zaman becak, sampun tiang dait ngiring almarhum abah, inget tot masih bebecak leq Bengkaung. Terus niki leq Semaya masih batu. Nggih. Ya, masya Allah. Nggih, beliau jalani. Nah, ite mangkin wah hot mix doang ngerurung. Nggih, paling sih tantangan maraq baruq ke pusaq sekediq, salaq lain. Lazing map nike lah sing suruq temu, ndeq tiang wah tipaq niki kan. Terus map no pas dateng perempatan napi? Embung Tiang kan araq, selamat datang di Embung Tiang. Terus kanan, belok kanan. Akhir belok kanan, enggak-enggak pedoman te. Wah jaq dateng kanan, kanan, lupaq tiang pite tesuruq. Balik, balik, nine, ya. Terus balik. Ah, laguq ngelos, wah ngelos. Nah, setelah tiang coba konsultasi, oh, baun leman nike, dait SD. Laguq pas tenelpon niki, badeq tiang wah liwat SD. Ngelos-ngelos terus sampai informasi niki, Anda, Jalan Raya Keruak. Jalan Raya Keruak, belok kiri. Don juluq, lamun Jalan Keruak dong, sepit ni kene, ne, mangkat tipaq te. Akhirne napi, ampoq tiang nelpon malik, ampoq tiang tesuruq nunggu. Nggih. Nah, niki lamun leman pribadin tiang, nah, ya ampoq tiang saq kejar niki, saq berarti sekali saq beleq leq tiang, ya mudah-mudahan tiang ngiring pelungguh sami bedait kance murid guru besar kita Bapak Maulana sampun memuwajahah basen gurun tiang. Kelebihan dengan muwajahah niki, ya tu lebih pas nuntut ilmu, langsung nemauq sinar, nggih, nur leman gurun. Nggih, nah berarti nur leman Bapak Maulana, maksud tiang sampai leq beliau dan murid-murid saq langsung bedait. Nah, ite saq mele mauq malik nur-nur niki, nah perlu ente muwajahah kance, yaitu dengan-dengan saq sampun bedait kance guru besar kita Bapak Maulana. Dan beliau bukan sekedar, nggih, bermuwajahah nuntut ilmu. Bahkan beliau juga ikhtiar dan membuktikan, yaitu harapan dan doktrin guru besar kita Bapak Maulana untuk berkhidmat leq masyarakat. Berkhidmat yaitu untuk alat-alat perjuangan, termasuk saq paling hebat masjid kance pondok pesantren atau madrasah. Araq basen almarhum abah tiang, nggih. Leq sopoq waktu tiang ngiring beliau, kadang-kadang tiang supirang leq waktu ma'had, uleq-uleq leman ma'had, tiang supirang leq beberapa pengajian. Nah, nyeket saq leq jalan, basen almarhum abah pesiq dan niki masuk akal leq tiang. Kan girang beliau cerita secara pribadi laguq saq girang. Abdul Malik, Bapak Maulana no keturunan Raja Selaparang. Dan niki insya Allah populer badeq tiang nggih, Al Mukarram. Nah, cuma tiang, maksud tiang dengah leq almarhum abah. Nah, terus basen almarhum abah, laguq Kerajaan Selaparang no ndeq lueq bedoe peninggalan sejarah saq muq tetaon. Laguq lamun mele teleq mbe Kerajaan Selaparang no nane, teleq madrasah-madrasah inwe. Ye wah niki napi istilah reinkarnasi. Napi bahasa sakrene? Repoq atas, repoq napi? Repoq are. Napi basen pelinggih reinkarnasi? Bahasa Indonesia lahir kembali. Nggih, ye lahir malik ni Kerajaan Selaparang no. Mbe ye bentukne? Basen abah tiang nggih. Ni madrasah-madrasah perjuangan Bapak Maulana, madrasah inwe. Nah, sehingga berarti madrasah saq leq niki, madrasah-madrasah inwe ngiring guru besar kita Bapak Maulana, sekaligus niki adalah perkembangan Kerajaan Selaparang yang kita banggakan leq gumi Sasak. Nggih, kembeq nampun perlu tebanggang? Ya, maraq basen Bapak Maulana. Selaparang, kalimat-kalimat kesayangan beliau. Leq wasiat lueq, Sasak. Nggih, gumi Sasak niki kebanggaan beliau. Nah, sehingga tiang termasuk napi memakai kata-kata niki, ya filosofine tinggi, jari doa, jari inget kangen leq guru besar kita Bapak Maulana. Nah, niki napi tujuan tiang Al Mukarram hadir tipaq niki cuma baruq kan niat adeq saq aruan, adeq saq lueqan mauq juluq mukadimah, maksud tiang leman beliau secara pribadi. Enggaq saq lamun wah mulai MC tegel mik kan ndeqn maiq idap. Ya, napi secara pribadi, maksud tiang ya beketuan, nggih, istilah cerita perjuangan beliau. Nah, niki sehingga dateng tiang niki sampun perkenalang baruq Nggih, niki bijen Tuan Guru Haji Mahmud Yasin. Cuma mu tiang pedasang, ya tiang termasuk saq alami seperti juga pada umumnya. Mbe kena niki? Nggih. Ketika disebut orang tua kita, bayangan sementara ya tepada maraq dengan toaq. Ndot juluq kembeq anak buah tiang liq ni. Ali? Nggih. Tiang? Oh, leman Bali niki Tuan Guru. Nggih, Ali niki Bali tuan sekolah laguq Bali leman. Nggih. Dan leq keluarga beliau niki, maksud tiang leq keluarga ariq niki, bijen niki. Iya sebab dukungan keluarga muncul madrasah pertama INWI di Provinsi Bali. Nggih. Bahasa nambah, saq laeq-laeq wah lueq murid Bapak Maulana laguq ndeq nuah bau diriang madrasah logo INWI. Nggih. Nah, Abah dateng peletakan batu pertama endah, maraq nika resmiang pinaang aran madrasah niki. Yang buat tiang kejut, kembeq neti taoq nah. Saya endah geng nendak-nendak. Nggih lah, silaq tunas bimbingan pelungguh laun leq niki jari kader, jari adeq berkah berjuang leq Bali. Apa yuk jaq lupaq tiang engkah tiang baruq. Mbe engkah ne? Mbe ibu-ibu? Oh, nggih. Jarin biasa dengan lamun sebut nggih dengan toaq saq hebat, anggepan leq masyarakat no yaq pade kance, ya lamun bahasen tiang abah meno ya. Terang pelungguh baruq tesebutang. Saq kenal tu napi aran almarhum Abah Tuan Guru Mahmud. Oh ni berarti saq dateng ni pengganti nah. Berarti saq dateng ni yaq pade hebat nah. Sepengalaman tiang tilik fakte, mangkin tiang bukaang pelungguh. Jarang niki terjadi seorang tokoh kemudian melahirkan yaitu seorang anak yang sama seperti nike. Nggih. Pak Soekarno tokoh hebat. Beduwe ne bije, beduwen. Araq ndeq sehebat Pak Soekarno? Ndeq naraq kan? Nggih. Nah, maksud tiang sebenarnya niki umum. Syekh Hasan Al-Masyad. Nggih. Syekh Hasan Al-Masyad araq sopoq bijen beliau. Basen almarhum Abah leq sopoq pengajian saq mu tiang ikuti, siq melet ne sebenar ne Syekh Hasan Al-Masyad. Syekh Hasan Al-Masyad niki sai? Guru paling mun kagumi. Nggih, isiq guru besar kita Bapak Maulana. Berarti siq tiaq gambarang Syekh Hasan Al-Masyad niki Bapak Maulana doang maraq nike kehebat, ketinggi. Berarti guru beliau adalah lebih, maksud tiang, daripada itu bisa kita gambarkan. Nggih, ulama yang mencetak banyak ulama. Nggih. Malahan salah satu karomah Syekh Hasan Al-Masyad nike basen Abah niki. Nah, lamun tiang sebut almarhum Abah tunas maaf. Tanpa tiang sebut nggih, berarti saq araq hubungan kance Bapak Maulana, beliau simaq leq Bapak Maulana. Nggih. Kan niki cerita Syekh Hasan Al-Masyad, tentu Bapak Maulana. Nah, basen beliau, keramat Syekh Hasan Al-Masyad niki leq jurusan keulamaan. Lamun dengan belajar leq beliau, araq dua pilihan. Lamun liwat 2 tahun belajar, nggih, araq dua pilihan. Pertama, jari ulama, jari kiai, jari tuan guru. Saq kedua, ninggal dunia. Lamun 2 tahun ngaji, ndeq jari ulama, biasa ninggal. Mula ye jenis keramat. Berembe? Pelungguh andin yaq masih Syekh Hasan Al-Masyad? Kayun pelungguh tiang tenaq ngaji? Laguq due pilihan. Oh, nggih. Nah, tetu maraq basen Al-Mukarram, ya timaq saq 2 tahun terus ndeq jari ulama laguq sampun ngiring, yaitu ulama besar. Nggih. Nah, cuma ie keramat, nah, ajaib. Nah, Syekh Hasan Al-Masyad siq lueq laloq cetaqne ulama, termasuk guru besar kita Bapak Maulana, termasuk guru-guru tiang saq dait tiang leq Madrasah Salatiyah saq hadir-hadir niki raten sampun ngaji leq Syekh Hasan Al-Masyad. Napi basen beliau? Nggih. Ceriten Bapak Maulana saq terimaq tiang leman almarhum Abah. Siq melet yaq serioqang bijen adeq saq maraq beliau sampe sanggup netasmiq Quran leman kodeq. Nggih, nyengke milung ke apal basen Syekh Hasan Al-Masyad. Nggih. Sampe setelah niki sampun andin yaq sekedar gelar jaq, wah memang gelar ulama. Laguq ndeqman maraq tentunya abah beliau Syekh Hasan Al-Masyad. Terus mukur ne tetenaq ni, berembe ni lanjutang. Terus napi basen beliau setelah kira-kira sekedar kapasitas, nggih, keulamaan, keilmuan, tetep tiang condong bisnis. Napi kenen bisnis berarti? Ya, maraq-maraq bedagang lah. Nggih. Tiang lebih condong bisnis, Abah. Nah, setelah kira-kira maksimal beliau arahang, bimbing, laguq ndeq ni yaq maraq ruen yaq. Napi yaq condong jurusan beliau, napi basen beliau, ane amun ie doang meleq jaq, aloh bait modal leq bawaq galeng. Nah, akhir Sayyid Hasan aran nggih. Sayyid, napi? Sayyid Ahmad. Nah, Sayyid Ahmad niki terus ne lembar kamar abah beliau Syekh Hasan Al-Masyad, terus ne bait modal leq bawaq galeng. Nah, modal niki ya saq ndeq jelasang panjang lembar, laguq pire jaq meleq basen Syekh Hasan Al-Masyad. Jadi nikilah mun bait modal, ie isin berusaha jari seorang pembisnis. Dan sampai hari niki, Tuan Guru, belum ada kelihatan, nggih, saq leman zuriat Syekh Hasan Al-Masyad yang jurusan keulamaan. Nah, basen ulama-ulama leq Mekah, guru-gurun tiang, ie nyengke entaq antih isiq kebesaran Syekh Hasan Al-Masyad laeq, nyengke entaq antih mbe leman zuriat nyaq sugul ulama maraq beliau. Nah, siq tehormatin endah siq pemerintah, isiq jase siq keulamaan, sampai araq jalan leq Khalidiyah niki, napi nin tepinang aran Jalan Syekh Hasan Al-Masyad. Nah, lamun care kenegaraan, lamun araq dengan tepinaang aran seorang tokoh, berarti itu adalah berjasa besar. Yang pun aran jalan te, Jalan Jenderal Sudirman. Nah, jalan saq leman Masbagik jok Pancor no, napi aran? Jalan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Malahan saq provinsi malahan. Nggih. Nah, Jalan Imam Bonjol, Jalan Soekarno Hatta. Nggih, leq bandara araq aran Bandara Soekarno Hatta. Leq Lombok araq aran Bandara Zainuddin Abdul Majid. Leq Bali araq aran Bandara Ngurah Rai Pejuang. Nggih, dengan Bali, pejuang. Nah, lamun ite saq ndeqman bedoe aran, tandene ndeqman beleq jase te leq negare isin anggep. Nggih. Nah, tiang araq jalan leq Bali, lemaq ie ya tiang piaq aran Jalan Tuan Guru Haji Mahmud Yasin. Enggaq saq berjase piaq napi? Pinaq pondok pesantren bine keluarge nike lemaq araq leq julun gedeng Abah no, nike semel te, tenaq keluarge. Oh, ni pinaq aran jalan maraq nike. Nggih. Nah, inget nggih. Niki ya ampoq tiang dateng, dendeq pelungguh paran. Oh, ni jaq maraq Abah na. Ya, jari doe nggih. Cuma inget, fakte saq lueq leq alam niki, maq tiang pedasang meno nggih, leq sejarah tokoh-tokoh, yaitu jarang, araq-araq laguq jarang. Lamun saq leq Mekah mangkin niki, Al Mukarram, saq muq tiang taon teparan persis maraq abahne, Syekh Ismail Zain Al Yamani. Nggih. Nah, jarin Syekh Ismail Zain Al Yamani girang hadir leq acara, napi, leq undangan Bapak Maulana, beduen mangkin bije aran Doktor Muhammad Ismail Zain Al Yamani. Nah, ungkapan masyarakat, maksud tiang saq araq leq Mekah, niki nuras maraq abah. Nah, laguq selain nike tokoh-tokoh besar saq muq tiang taon, ya, pada umumnya seperti, yaitu tokoh-tokoh yang lainnya. Nah, cuma ite jari anak niki saq kebetulan jari anak, ya, niat te niki tetep sih melet te maraq dengan toaq te. Engaq ensaq bagus kan? Nah, cuma kita, maksud tiang harus akui, kadang kita tidak mampu, yaitu mencapai itu. Laguq te pas te ndeq mampu capai niki, ndeq ye siq surut berjuang. Maka kita coba ikhtiarkan mana yang bisa kita lakukan. Nah, maraq basen kaidah usul fiqh, "Ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluhu." Apa yang tidak bisa dicapai semuanya, tidak bisa didapatkan semuanya, maka jangan ditinggalkan semua-semuanya. Nggih. Nah, mangkin gaya orasi almarhum Abah kadang ndeq temampu sampai leq nike. Keilmuan almarhum Abah ndeq temampu sampai niki. Nah, cuma ya mana-mana lah terusang madrasah, nah, pokok saq irup. Nggih, pokok jalan program. Adapun ada niat dan doa untuk bisa sampai ataupun melebihi, niki adalah niat bagus, ikhtiar bagus. Nah, tapi pada kenyataannya, saq muq tiang catet, nggih, maksud tiang leman tokoh-tokoh besar, yaitu jarang. Nggih. Jarang. Sayyidina Abu Bakar, araq bijen beliau, sahabat beliau, ndeq naraq. Sayyidina Umar, ndeq naraq. Ada satu yang dianggap, Umar bin Abdul Aziz. Itu adalah keturunan Sayyidina Umar. Nah, niki sih muq tiang paran bentuk napi, ya, bentuk sunnatullah fil alam. Nggih. Nah, sehingga kehadiran tiang niki tentune ndeq nia bau, istilahne maraq harapan yang ada pada diri almarhum Abah sepenuhnya. Tapi lamun saq muq niatang isiq ayahanda Bapak Tuan Guru, ya niatang maraq basen saq oneq beliau niki. Ya nesambung silaturahmi, yaitu kance almarhum Abah. Laguq leman, napi aran, leman keturunan saq masih araq. Nah, memang ye entan pelungguh tiang sami. Nah, mangkin Bapak Maulana kita sambung lewat zuriat beliau yang masih ada. Begitu seterusnya sampai hari kiamat. Paham, ibu-ibu? Laguq jarang badeq tiang bedait kance almarhum Abah, ye bajang-bajang ruen ibu-ibu niki. Niki bapak-bapak tiang saq leq samping ruen-ruen sih araq. Nggih. Kelebihan almarhum Abah niki bau ndeq kadu speaker. Ye sebor suaren beliau. Lamun tiang, napi, lamun leman suara dengan orasi, ya termasuk ndeq nuras, nggih. Kecuali telatihan niki lemaq Bapak Tuan Guru. Latihan terus menerus, terus menerus, mungkin bau. Nah, kena tiang leman segi suara doang, wah beda. Nggih, ndeqman leman segi maraq barulah, nggih, perjuangan dan sebagainya. Nah, sehingga kehadiran tiang maraq niki, istilahnya beliau harepang ada sunnah, ada ajaran agama Islam, bagaimana istilahnya orang juga berguru, bagaimana orang berjuang, bagaimana orang mempertahankan berkat. Nah, istilahne pelungguh tiang sami endah lemaq maraq nike. Nggih, saq sampun niki selesai, saq sampun, napi aranne, ikut berjuang di sini. Nah, lamun pelungguh, ya boyaq, istilahne sambungan silaturahmi, Maka tidak ada jalan lain. Nggih, lamun niki jurusan nasab, maka itu harus kita cari keturunan zuriyah dari, yaitu kiai, dari tokoh yang ada di perjuangan itu. Maraq nika, ya, istilahnya napi, maraq. Nah, termasuk, nggih, misalnya lain, entan tiang sa istilahnya napi, ya, tesetujuang, mana, nggih. Istilah leq bain Bapak Maulana, maksud tiang leq bije-bijen Umi Rehanun, ya, lamun misalnya tiang besalam, ndeq tiang wah bedeang. Niki jurusan, oh, ni engan saq ekonomi. Ndeq salamin. Oh, ni saq jurusan perjuangan, ya salamin. Ya, ndeq nemenu rumusne. Ya, mun tepedasang, oh, niki, yaitu napi, bijen Umi Rehanun, bain guru besar kita Bapak Maulana. Dan itu adalah zuriyah. Dan niki adalah ajaran agama. Nah, maksud Bapak Tuan Guru saq jelasang baruq niki, beliau jelasang dari sisi beliau. Nah, tiang sampeang saq leman sisi tiang. Tiang hadir leq niki keuntungan yang luar biasa leman pribadi. Karena banyak hal saq maraq baruq. Nggih. Dan oleh sebab itu undangan niki, undangan pada maraq anu nika lah. Lamun dengan nyengke nyalon no. Pedas pelungguh. Mbe jaq tuntang dateng ne doang. Beda lemaq lamun wah jari. Nggih. Aran jaq nyengken paran, dateng ne no, ye nguntungang. Meno. Yang pun gupuh doang dateng, bimbi tun tundang, berusaha dateng. Din tau jelun ke malam. Lemaq lamun wah jari, beda sikonan. Nggih. Oh, lelah tengundang. Ya, sebulan tengundang, kadang dit mau. Nah, niki istilahnya gambaran. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Niki sampun jam 4. Isi panitia biasa jam 4 selesai. Laguq ndeq teman bahas Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, tiang tunas izin mungkin 5 atau 10 menit. Nggih. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, nggih, ya, siq tebuka oneq niki tabarukan, nggih. Dan ini biasa ayat yang paling sering dikaitkan, yaitu dengan perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Sungguh telah," nggih. Sungguh telah, sungguh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada suri tauladan yang baik bagi orang yang beriman kepada hari akhir. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan di salah satu ayat niki, karena ada ayat yang lain juga persis kalimatnya, nggih, cuma beda sampai akhir ayat. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam niki uswatun hasanah. Napi kenana uswatun hasanah? Tauladan. Napi kenan uswatun hasanah? Contoh. Napi kenan uswatun hasanah? Lamun bahasa repuq are, ya aran role model. Araq bahasa repuq are, role model, bahasa Inggris. Nah. Role model. Napi kena role model? Ia jari patokan. Nggih, ia jari model. Lamun leq jurusan proyek, pilot project, ia jari contoh. Nggih. Nah, berarti engan saq ia jari contoh, berarti singkat niki, pelungguh tiang sami, ia yaq jari muq teikuti, muq tecontoh. Napi yaq tecontoh? Maraq baos Bapak Tuan Guru saq oneq. Pekerjaannya, ucapannya, takrirnya, atau yang disebut dengan, yaitu sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan te beragama, ya saq paling penting. Maka tuntunannya adalah, contohnya adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan te bermasyarakat, maka contoh terbaiknya adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan te berkeluarga, contoh terbaiknya adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan te jari pemerintah, contoh terbaiknya adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan te jari masyarakat, contoh terbaiknya adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wah jari masyarakat Nabi sampun sebelum berdiri negara yang ada di kota Madinah. Nah, laguq lamun yaq tebait contoh masyarakat, lamun tenisbahang tipaq Nabi, maka masyarakat itu ada pada diri sahabat. Nggih, berembe entan sahabat nyengken saq ngiring Rasulullah, itu adalah tuntunan bagi kita yang ingin bermasyarakat. Rinciang malik, leq keluarga, araq semame, araq senine. Berembe entan te jari semame, maka yang terbaik adalah contohnya ada di Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun te jari senine, contohnya adalah leq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan laguq mame Nabi no, leq sai, leq sebiniqn atau terkenal dengan sebutan gelar yang ada di Al-Quran, Ummul Mukminin. Nggih, maksud tiang gelar, maksud tiang yang ada di agama gelar kehormatan. Napi kenen Ummul Mukminin? Kembeq siq tesebut ummu? Nggih. Nah, dari sinilah dasar hukum. Nggih, ya ampoq nendeqn kanggo dengan merariq kance sebiniq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal leman segi nasab kanggo-kanggo doang. Leman segi maksud tiang saq lainan kanggo-kanggo. Laguq khusus sebiniq Nabi niki sudah ada garisnya, sehingga disebut Ummul Mukminin, seolah-olah kelapuq teberinaq tipaq sebiniq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun teberinaq, kanggo ndeq dengan merariq kance inaq? Nah, ndeqne kanggo. Nah, niki maksud tiang, nggih, laguq lamun dengan boyaq contoh sebiniq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tiang pelungguh meno, maka ada di istri-istri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maraq nike endah kenyengken dengan bedue bije. Berarti statusne bapaq kance ibu. Lamun ite jari anak, maka kita sebagai anak kepada orang tua. Ni bije jari saq leq julu jari pelajar. Nggih, araq ndeq tecontoh? Lueq perintah-perintah, lueq pedoman tesebut isiq Nabi berembe entan dengan jari pelajar. Laguq lamun milih langsung contoh pelajar, maka itu ada di sahabat ketika dia belajar bersama Rasulullah. Malahan araq saq khusus mondok unin teparan ya, leq deket gedeng Nabi. Ya aran sahabat niki kelompok Ahlus Suffah. Nggih. Jadi naraq sahabat Nabi Ahlus Suffah. Sai Ahlus Suffah niki? Dengan saq berusaha tetap belajar tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus engat saq pusetang diriq belajar, ndeq nuah boyaq kepeng. Nggih. Araq saq memang dasarne miskin, maksud tiang dasar biase, araq saq memang dasarne ya bedue laguq engat saq berusaha jari pelajar, nggih, saq tesebut Ahlus Suffah. Maraq niki, langsung leq deket gedeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun tepedasang, ialah ahlus suffah niki, ie saq mirip maraq pondok pesantren mangkin. Ie saq deket kance tuan guru ne leq gedeng, ie saq deket kance madrasah, ie saq deket kance tempat sumber, yaitu orang menuntut ilmu. Nah, semuanya ada tuntunannya di Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dengan bicara kebijakan, maka ada pedomannya. Lamun araq dengan, napi aranne? Lamun dengan boyaq berembe entan musawarah, nggih, hal-hal teknis araq leq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ie siq ne kadang tame Islam dengan isiq lengkap ne leq ajaran Islam. Hal-hal saq kodeq, saq ndeqn bau tebahas, ndeqn wah pikirang tebahas. Ie engan saq nunjukang kelebihan Islam endah. Sampai ndeqn araq leq buku-buku saq lainan selain pedoman dari ajaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe ie bapak-bapak, ibu-ibu, hal-hal saq remeh kadang ndeqn araq leq pedoman saq lain. Lamun tepinaq jeding, nggih. Entan te koloq kloset nike. Napi aran? Kloset. Nggih. Mbe andang kloset? Coba pelungguh boyaq leq kitab Undang-Undang Dasar. Araq ndeq? Ndeqn araq. Laguq leq kitab pekih pelungguh boyaq araq. Nggih. Nah, lamun tepinaq kloset, andang niki ndeq-ndeq andang bat atau timuq. Salaq. Ndeq-ndeq ne andangin kiblat kance temuriq kiblat. Coba periksa kloset pelinggih. Terus ndeq-ndeq mantuk mangkin. Saq mantuk ndeqman selesai niki, ye saq nyedaq bareh dateng balik. Nggih. Ye saq nyedaq pelungguh, ya, mbok ngaji sampai selesai. Ndaq-ndaq bareh araq hal penting jari kunci namanya. Nah, terus nggih, ndeq-ndeq ne andangin kiblat, soal baruq bat unin teniki keliru, soal leq Madinah ndeq ne bat andang dengan sembahyang meno. Jari kiblat patokan nggih, ndeq-ndeq ne andangin kiblat berarti mbe andang dengan saq nyengke tokol nike. Berarti muen, daden, ye andang kiblat. Lamun leq Lombok taoq berarti andang bat. Ndeq-ndeq temuriq, berarti bungkak ne andang kiblat. Nggih, kenyengken saq napi leq kloset. Terus berembe dong ya tesedaq? Mangkin juluq. Niki leq ulama tebahas. Berembe lamun araq penghalang, dindingkah atau kain? Lamun araq penghalang, bau ne mbe-mbe andang. Nunasang jeding pelungguh, araq ndeq dinding ne? Oh, lamun araq jaq aman, ndeq-ndeq sedaq. Lemaq pas minaq saq baruan taoq ye. Nggih. Nah, lamun ne bedoe dinding, basen almarhum Abah endah. Ye, lamun ne bedoe dinding dan memang nike leq kitab endah. Lamun araq dinding berarti niki gugur yang menghadap, yaitu kiblat. Araq jaq leq zaman Nabi, pas dengan lalo buang air besar atau air kecil, dia itu menjauh dari orang. Ye, mun kejer, mun boyaq, taoq saq ndeq kepenggitan. Nah, laguq ndeq boleh tibing leq gurun pasir no. Nah, ye pun tesiliq andang kiblat atau temuriq kiblat. Engan saq ndeq araq penghalang. Nah, tapi kalau ada dinding, maraq baruq. Laguq timaq saq araq dinding, laguq memungkinang desain niki tedesain, maka niki juga akan mendapat pahala sunnah. Coba dengan buang air besar doang, mauq pahala beleq. Dait pelungguh leq kitab undang-undang, dait. Boyaq leq kitab Injil, endah ndeq naraq. Boyaq leq kitab-kitab Nabi, ndeq naraq. Hanya ada di Islam. Nah, tesebutan hal-hal remeh niki kadang menunjukkan bahwa itu adalah kesempurnaan sesuatu. Lamun pelungguh pedasang sempurnanya ciptaan Allah, jangan lihat, maksud tiang mele patahang becat logikan dengan, ndeq boyaqang saq beleq-beleq, ndeq bau kawaq. Boyaqang saq kodeq-kodeq. Mangkin teknologi sudah sampai kepada teknologi robot. Laguq wah naraq mirip manusia 10 tahun saq liwat ndeqman. Laguq mangkin wah mulai ne berue manusia. Leman kulit. Nggih, laguq dalem-dalem ndeqman. Saq beleq-beleq juluq ni. Nggih. Mangkin robot araq wah mulai mirip baun lampaq maraq manusia. Mule jaq, lamun tesebut robot, ya pasti kaku. Mangkin wah mulain araq. Nah, laguq entan bandingang dendeq saq beleq-beleq. Suruq epinaq robot saq maraq berangkak. Taun ndeq. Nggih. Justru suruq epinaq saq kodeq-kodeq. Nggih. Napi kenene? Aturan saq beleq-beleq, misal, aturan dengan maling. Leq negare araq, leq kitab lain araq. Laguq boyaq aturan dengan leq jeding, berembe entan koloq posisiang bak mandiqne, berembe entan posisiang napi aranne, klosetne, berembe entan posisiang istilah saq araq hal-hal leq dalem niki araqne. Nah, berarti niki hal-hal remeh. Nah, lamun leq kitab lain, nah, itu menunjukkan kalau tidak ada hal-hal yang kecil itu, nah, justru hal kecil ini adalah menunjukkan kesempurnaannya. Sebagaimana kalau mau melihat kesempurnaan Allah dengan perkembangan pikiran manusia saq mangkin, ya tanding mangkin taq ceket wah pinaq robot maraq beleq hewan maraq meong. Coba taq suruq. Nggih. Terus taun wah pinaq kesur-kesur maraq drone. Coba taq suruq piaq maraq berangkak ke beleq. Taun ndeq pade pikirang terus berembe entan yaq tamaq mesin kan? Nggih. Justru di sanalah kelemahannya. Nah, enggaq saq bahas pedoman, maka bisa dilihat kesempurnaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesempurnaan ajaran Islam ada di pedoman saq ringan-ringan, saq remeh-remeh. Mana? Nggih, dan itu adalah semua berpahala. Nah, pelungguh tiang sami, nah, iye niki perlu terayaqang, perlu teingetang. Sai iye jari contoh pelungguh tiang sami. Ni ariq-ariq sai kenal aran Spiderman? Coba angkat ime. Ni saq mame-mame. Sai kenal aran Spiderman? Nggih. Tiang doang saq muni kenal. Nggih. Sai kenal aran Superman? Ni tiang ketuan. Spiderman nu napi toq lebihne? Pertame, ye girang bantu dengan. Terus, ye bedoe kesaktian. Napi saktine? Taun sugulang jaring. Napi tujuan tao sugulang jaring? Ye isiqne bela kebenaran. Superman, napi kelebihan? Bedoen bulu huruf S leq julu. Yang benaran Superman. Terus, taun kesur. Napi base te? Lamun tiang base Pancor laeq, kelep pun yen te base Pancor ya. Araq mu tiang dengah neng kelep pun yen. Nah, lamun te kesur, oh, mirip berarti maraq Lombok Tengah. Kesur. Napi fungsi nampun bedoe keletek niki? Adeq saq tao kesur, ujung-ujung untuk bela kebenaran, bantu dengan saq terzolimi. Nggih. Ape endah? Ultraman. Wah, wah, saq mame wah juluq, saq nine karingan. Sai saq nine? Ape hebat tokoh nine? Ya kembe, Barbie no ya kembe. Peri, ah, peri, peri, peri. Ibu peri. Oke. Ibu peri no kembe. Nah, ibu peri niki ye girang betulung. Beduin kelebihan, dia punya senjata namanya tongkat. Tongkat apa aran bintang no? Nggih, pokoknya lah tongkat no searah bintang leq ujung. Setongkat niki, lamun mele bantu dengan, ye sin tulung. Lamun araq dengan terzalimi, ye sin tulung. Jari misal ni batu yaq rubah, araq dengan jahat, rubah jari batu. Karing yaq pemeneq doang. Treng, sugul sinar kan? Ni pedasang ni, araq sinar-sinar saq sugul leman bintang nenu. Sret, bakatlah dengan nu, tiba-tiba berubah jari batu. Nggih. Nah, maksud tiang, ndot. Ibu-ibu, sai saq populer leq ingetan? Sinetron ni aja biasa. Mbe to sinetron? Araq zaman masih almarhum abah tiang, masih tiang zaman SMA. Araq aran, sai aran. Nggih, salai, salai. Entar, entar, sawi, sawi zaman Umi Rehanun, zaman Nini Rahmatullah masih hayat. Cinta Fitri. Nggih. Niki sinetron siq lueq dengan demenang. Nah, laguq niki araq hal wajar niki ja. Araq hal manusiawi ya, ya tiang cerita pelungguh. Araq kaitan kance Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini Rahmatullah, nggih. Kadang di tengah-tengah sela, napi, celah aktivitas beliau. Beliau kadang-kadang menonton sinetron. Tiang ziarah kira-kira 2 bulan sebelum beliau ninggal dunia. Masih beliau tandaq umin tiang laguq. Nggih, lamun tiang yang asal masih kodeq, ya perkenalang maraq nika. Girang masih kodeq men. Dait endah, ya sampun memang tiang jauh. Sampun endah araq pesan beliau laeq men. Nggih, masih tiang ma'had. Nah, jarin pas tiang ziarah kance umin tiang nika, beputu-putun kance Nini Rahmatullah. Waktu itu umur beliau 105 tahun. Pire? 105 tahun. Nah, basen dengan saq tetep berkhidmat jagaq beliau, Nini niki alhamdulillah masih ne inget cerite episode saq uiq kance saq mangkin. Berarti nyambung ne menu nggih. Istilah berarti, napi, ingatan dan akal beliau niki masih sehat umur 105 tahun. Leq gubuk niki araq ndeq umur 80 saq ibu-ibu? Ndaraq, wah mulain kurang. Andin ya araq doang terus ndin inget sai-sai, wah open. Nah, Nini Rahmatullah masih ne inget. Napi artin? Nini Rahmatullah kadang-kadang beliau menyaksikan sinetron. Nggih. Nah, napi yang buat yang cerita niki araq sisi-sisi manusia. Nah, laun leq Nabi besar, maksud yang leq contoh Nabi, araq kadang-kadang waktu refreshing. Dendeq gambarang Nabi niki leq mimbar masjid doang taoq 24 jam anu. Araq hal-hal kadang-kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama istri beliau, Sayyidatina Aisyah. Kadang-kadang balapan pelai. Nggih. Balapan pelai. Nggih. Sayyidina Aisyah kan masih kodeq. Kadang-kadang pas beliau mantuk, Sayyidina Aisyah masih ne main, napi aran main batu no carite? Napi aran main batu no? Jiplak. Jingklak. Nggih, main jingklak, main keciwe. Datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun serioang nyengke kance bareng-bareng batur. Akhir mun adeqang isiq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engan saq serioang masih mase ne, timaq saq jari sebiniq Nabi, nggih masih mase ya maraq-maraq niki. Nah, hal-hal manusiawi maraq niki. Nah, termasuk saq muq tiang langsung saksiang leq sebiniq-sebiniq guru besar kita Bapak Maulana. Nggih. Nah, laguq ndeq-ndeq Ie langsung jari tetep pelungguh tegel saq lain ndeq. Niniq Rah kadang-kadang boye sinetron. Ah, ni, ite jaq turut Niniq Rahmatullah. Sinetron bae girang teboye. Inget masa beliau umur 105 tahun, masih beliau baca Quran 3 sampai 5 juz. Nggih, bilang jelo. Bilang jelo berarti bilang malam. Maksud tiang sejelo semalam. Masih kebiasaan beliau 3 sampai 5 juz. Nah, rajin baca Quran niki sempat disebut oleh guru besar kita Bapak Maulana dan diberikan kesempatan waktu. Nah, ie ampoqne tesebut istilahne niki pepadun amangku. Istilahne napi? Ie ampoqne bedowe kelebihan lueq basen arah salah satu sebiniq. Napi aranne? Sebiniq guru besar kita Bapak Maulana, ie aget, ie rajin tedoang isiq bapaqne Niniq Rah niki, yaitu sahabat guru besar kita Bapak Maulana namanya Ustadz Hasan, nggih. Nah, terus Niniq Rah niki kebiasaannya selalu membaca Al-Quran dari mudanya. Sebelum ne bejangkep kance guru besar kita Bapak Maulana, wanita yang solehah dan maraq baruq nggih tiang masih saksiang. Istilah masih cerita, masih saksiang kesehatan beliau di umur 105 tahun, masih kebiasaan beliau membaca Al-Quran 3 sampai 5 juz. Ite saq masih bajang berembe? Nggih. Tiang kadang setengah juz, sejuz kelelah tejagaq separuh. Mana? Nggih. Masya Allah, masya Allah. Nah, maksud tiang lueq kemuliaan, kehebatan, saq lain perlu kita contoh begitu juga daripada Nabi. Boleh, maksud tiang kita lihat menjadi pelajaran, yaitu menjadi aktivitas juga hal-hal yang bersifat manusiawi. Nah, ampoq tiang ketuan ibu-ibu biasa sinetron, araq mun kagumi. Leq zaman nike araq aran Cinta Fitri. Laguq ndeq tiang sebutang pelungguh. Sampai-sampai kadang-kadang nggih tokoh-tokoh kawen kejer adeq saq selesai kegiatan, adeq saq sendeqman mulai film nike lai. Ndeq tiang sebutang laguq aran. Laguq berembe kawen nyerpek mantuk adeq saq saksiang. Niki tokoh. Napi hal niki manusiawi. Araq kadang-kadang hal maraq nika. Tiang lamun tiang teketuan, napi demen tiang boye, araq laguq ndeq tiang cerita pelinggih. Nggih. Maksud tiang araq kadang demen teboye, mana? Nah, lamun almarhum Abah, maksud tiang adeq saq pelungguh percaya aran hal-hal manusiawi, begitu juga diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Almarhum Abah kance masyaikh-masyaikh ma'had, mangkin tiang tunasin ayahanda. Kadang lamun jelo Ahad laeq leq Pancor, niki mauq tiang tiliq kodeq. Lamun jelo Ahad, arun dengan selesai leq ma'had. Mbe lain masyaikh nike boye tinju. Tinju sai waktu nike zaman Mike Tyson. Nah, berarti Tuan Guru demen boye tinju hal yang manusiawi. Lamun araq lemaq Tuan Guru demen boye perisian, ndeq siliq. Niki bagian dari manusiawi. Nunasang Al-Mukarram dait pelungguh. Maksudnya ini jadi saksi langsung. Tiang kan langsung simaq tiang leq Abah. Mbe lain waktu nike enggak-enggak bedoe parabola, Tuan Guru almarhum, nggih baru ninggal Allah yarham. Tuan Guru Tahir Azhari. Engan saq beliau paling sugih, TV ne paling bagus, araq parabola. Waktu nike ndeqman araq, ndeqman lueq bedoe parabola kecuali dengan sugih. Nggih. Lamun leq Pancor, lamun ndeq bedoe parabola, ndeq tao boye RCTI. Enggak, Turi no doang. Taun pelinggih Turi, TPRI. Laguq araq dengan bace Turi unin bace laguq TPRI. Televisi Republik Indonesia. Saq tao teboye G30 SPKI lai. Ni zaman-zaman ariq tiang ni ndeq ndait ya. Nggih. Nah, niki masih ma'had. Nah, kembeqne? Bapak Maulana lamun tinju Muhammad sayaran Muhammad Ali sampai bahasa Nabah. Mun tenaq tebedoe leq ma'had. Nunasang, mun tenaq. Ni Muhammad Ali yang tanding. Bacang Fatihah adin saq menang. Niki Bapak Maulana. Al-Fatihah. Oke. Nah, Bapak Maulana kan zaman Muhammad Ali. Niki masih ma'had dait sekediq. Cuma saq taun dait pantes berarti nyengken saq masih ma'had, nyengken saq ngajahang leq ma'had muah napi? Mike Tyson. Nah, tiang pindah kan tipaq Mantang niki leq Pancor. Pindah tipaq Mantang. Nggih, girang tiang tepesen, araq laeq tinju RCTI malam Selasa, inget tiang. Apa aran tinju no? Ah, pokokne tinju leq RCTI. Nggih. Nah, leq Mantang ndeq tepaye kadu parabola. Nggih, maksud tiang wah memang nyambung ne lamun leq Mantang. Nah, kadang-kadang tiang tepesen siq almarhum Abah. Mantuk nengaji sekitar jam 8, jam 9 kan. Tapi bahasa Abah, Abdul Malik, ya ke istirahat semendaq. Bareh lamun mulai duduk kah? Bahasa Abah. Nggih. Nah, bareh tiang kan taun mulai niki jam 11 lamun ndeq salah. Nah, tiang duduk almarhum Abah. Nggih, Bah, Bah, nantang tiang beduduk terus araq telu tahap. Pokok tiang lamun tiang tesuruq beduduk, telu tahap. Pertama, tiang sekedar sentuh cokor beliau. Sekedar nyentuh. Lamun sampun mentangi, misalnya, mun tiang taun mentangi ngase manu. Oh, berarti niki sampun. Lamun ndeqman, malik saq kedue tepukan laguq adeng-adeng. Sekeq, due, telu. Nggih, ndeqman. Nggih, lamun ndeqman sampai tahap kedue, niki ya buat tiang sugulang suara. Bah, Bah, sampun jam 11. Napi tiang tepesen, ya jadwal tinju no soal jam 11 no. Sempat tiang dait terus begejun kance umin tiang. Maksud tiang bederama nah. Umin tiang kan kadang-kadang boye sinetron. Terus abah tiang boye tinju. Nah, akhir saling, maksud tiang saling bercanda, saling demen dan saling istilah napi? Ya saling protes. Apa jaq? Abah tiang niki lamun boye sinetron dia nini ngerti. Aran jaq tiba-tiba ngikuti kan episode 32. No saq 31 no ndeq ngikuti ya. Akhirne bengaq ne. Saq mun bengaq siq abah tiang, kembeq ne demen laloq dengan boye sinetron. Nah, iya saq mun sindir umin tiang. Akhirne membales siq umin tiang. Si pelinggih nike kembeq demen laloq boye tinju, bahasane. Nah, niki adalah hal-hal yang bersifat manusiawi. Nggih. Nah, laguq ndeq sampai lueqan. Misalnya hal-hal saq maraq nika. Nah, sempat tiang iring Syekh Jumaah. Nggih, jelo Jumat. Refreshing. Tipaq Rambang. Nah, Jumat, kadang-kadang ndeq milu ngiring Syekh Jumaah Bapak Maulana ngaji. Mbe linte Syekh Jumaah. Syekh Jumaah saq ngiring Bapak Maulana, nggih, araq tugas leman Al Azhar, leman Mesir. Akhir ngiring Bapak Maulana sekitar 5 tahun bade tiang nika. Lupaq tiang. Nggih. Terus tetenaq tetipaq Rambang ite kodeq-kodeq milu. Nggih, waktu libur. Nah, terus leq Rambang, ye taun balap pelai saq telu nika. Tuan Guru Tahir, Abah kance sai? Kance Syekh Jumaah. Engkah balap pelai napi karingan? Betanding nyelem. Sai ngoneq-ngoneqan. Aran jaq dengan luar. Ndeq pedasang. Nggih, ndeq pedasang kelihain dengan Indonesia. Akhir balap-balapan nyelem. Kan araq cerita populer lamun leq Indonesia, leq Sasak, berembe entan tadit saq menang nyelem. Berembe entan te? Pas satu, dua, tiga, kelapuq nyelem, araq saq mate nain doang nyelem. Ndeq milu nyelem. Nggih. Nah, piran taun nyelem bareh hampir-hampir saq taek. Wah, lelah dengan ie ampun nyelem terus. Dan itu tiang saksiang. Laguq ndeq tiang yaq sebut sai tokohne. Pokokne salaq sekeq ne lah nike. Ndeq mungkin Syekh Jumaah, enggak saq beliau orang luar. Ndeq taun cerite saq maraq niki. Nah, niki kadang-kadang nggih, dan itu jangan pelungguh anggap itu bukan pedoman. itu adalah juga pedoman baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang benaraq Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah lewat leq sopoq tongkrongan sahabat, leq sopoq jalan, araq nongkrong-nongkrong sahabat. Nggih. Terus beketuan Nabi, "Yo, dengan ya kembe ni?" "Anu, biasalah, kebiasaan tebilang jelo Nabi niki, ndeq bau bilin." Nah, terus tetawarang, "Oh, araq ndeq kegiatan saq lain?" "Ai, ndeq bau tebilin ni, kegiatan ni." "Ih, ndeq bau soalne, wah, ye toq teinsah, ye kedemen tebilang jelo." Nah, Nabi tidak melarang, tapi menggariskan. Nggih. Tadeq ne nongkrong, laguq Nabi jaga hak jalan. Engan sali deken langan. Nggih, biasa bok no mbe taoq, deket langan, berugaq-rugaq nika. Nah, Nabi hak jalan salah satunya, maksud yang tersebut leq hadis nika, yaitu lamun araq dengan liwat, ndendeq komentari. Kembeq lamun tekomentari, tamen jok begibah jarin. Nah, istilahnya hal-hal maraq niki yang mengandung maksiat. Tapi selama itu tidak bermaksiat, yaitu biasa tidak dilarang oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki leq perilaku, leq cara maraq nika endah. Nabi tetawarang dop. Nggih, makanan yang tidak umum beliau lihat. Nah, ketika itu beliau tolak. Beliau tidak makan. Sampai sahabat bertanya, "Apakah ini haram?" Oh, tidak. Karena ini tidak populer. Maksud, ya hanya tidak mau karena itu belum dikenal. Istilahnya ya sahabat saq lain, wah biasa. Nah, sahabat saq lain yaitu memakan itu. Tapi hal-hal itu maksud yang araq saq, napi araq saq sifat, nah, hal-hal yang lumrah di Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan niki menjadi contoh. Nah, yang pun turun niki endah yaitu di para ulama-ulama, termasuk guru-guru pelungguh tiang saq masih tesaksiang. Nggih, saq masih tesaksiang. Nah, saq terakhir, mbe age lain payu telang nih format saya tesampeang. Nah, karena beliau adalah tauladan, seharusnya pelungguh tiang sami napi-napi yaq tegawe standarnya adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndendeq ne lueqan muq tetaon cerite tokoh lain selain Nabi. Nggih. Lamun cerite ulama masih araq juaq. Engan saq cerite ulama nika, kepribadian ulama itu juga mencerminkan adalah pribadi Nabi secara umum. Nah, ndendeq Spiderman jaq muq ne kenal, laguq Nabi jaq ndeq ne kenal. Superman jaq muq ne kenal, laguq Nabi jaq ndeq ne kenal. Saq nine ibu peri jaq muq ne kenal, laguq Nabi jaq ndeq ne kenal. Ibu-ibu sinetron jaq mun kenal, apa rasa Indosiar no? Azab. Pokon sai milih boye cerite azab Indosiar taoq ne. Itu lengkap. Nggih, bahan takziah tu lengkap. Mayit saq sugul leman kubur, mayit saq begulung, mayit saq tekaken siq ulah, mayit saq kepenggitan awak ne longsor. Ha, mbe taoq ne nike? Indosiar, lamun milih boyaq cerite materi takziah bade-bade tiang tu ne lueq. Nah, ndendeq ne lueqan cerite sinetron. Nggih kance tetaon ceriten Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan teadeq saq lueq muq teamalang, tidak ada jalan lain selain pelungguh tiang rajin belajar, rajin ngaji, rajin nyimak apa yang menjadi ajaran kita. Karena ajaran kita itu adalah sumbernya Allah, sumbernya adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penutup, nggih, araq rumus tersebut leq Al-Qur'an. Kembeq nampuq tegirang memperingati, memperingati, memperingati. Ayat Al-Qur'an ada menjadi rumusan. Napi isin ayat Al-Qur'an niki? Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Saling ingatlah, ya, ingat, sering-sering mengingatkan, karena sering mengingatkan itu adalah sangat bermanfaat untuk orang mukmin. Kuncin pelungguh tiang sami, dan ndeq ne leq jurusan niki doang, leq lueq hal. Mangkin bau pelungguh buktiang sepintas. Ndin araq dengan, ndin iniq dengan solah tulisan lamun ndeq girang nulis. Berembe-rembe entan ceket teori. Ndin iniq dengan lancar bebace lamun ndeq girang bebace. Ndin iniq dengan ceket benyanyi lamun ndeq girang benyanyi. Nah, berarti kata-kata girang niki, ya terjemahan zakir saq baruq nika. Nggih, kata-kata zakir itu terjemahannya girang, sering. Nggih, sering. Nah, lamun saq wah matan binaq niki ari-ari taon, yaitu fa'ala yufa'ilu niki binanya adalah litaksir, yang berarti sering, berarti sering mengingatkan. Nah, lamun tebahas surga, ndin iniq dengan istilahna. Napi? Lamun dengan bahas nasihat, inget Allah, inget surga. Ndin iniq dengan inget surga, inget Allah lamun ndeq girang dengah. Ndin iniq inget Allah, inget surga lamun ndeq girang ngaji. Ndin iniq yaq lueq taon pedoman. Ndin lueq taon contoh leman Nabi lamun ndeq girang dengah cerite pengajian tentang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ye mungkin sekedar jari penutup. Nah, ya ampoq lamun pelungguh pedasang, ndeq heran. Kembene ulama-ulama maraq Bapak Maulana, maraq ulama-ulama besar, guru-guru pelungguh tiang sami saq bedait kance Bapak Maulana, kembene ampoqne ingetan. Nggih, rajinen inget Neneq, rajin ibadah, rajinen gawe perintah Neneq, engaqen saq girangan kance pelungguh tiang sami, inget-inget bace tentang ajaran agama. Lamun tiang pedasang gurun tiang salaq sopoq nggih, leman kelemaq ne ngajahang sampe jam 1. Mantuk ne semendaq, asar ngajahang, kemalem ngajahang sampe kadang jam 12. Lamun tiang indeng, pantes ne jari ulama, engaqen saq rajin maraq nike girang. Pantes ne rapet tipaq Neneq, engaqen saq rajin peringet diriq ne leman pengajian, leman belajar, leman kitab. Maka kata kuncinya adalah sering-sering. Pelungguh tiang sami, kuncinya siapa yang mau banyak mencontoh Nabi, tidak ada lain, adalah harus banyak-banyak mendengarkan majelis-majelis pengajian. Dan termasuk niki adalah salah satu cara yang sangat dicintai oleh guru besar kita, Bapak Maulana. Leq Pancor laeq sampun tepilih, sampun tesuruq. Nggih, Bapak Maulana diberikan pilihan isiq keluarge leq Pancor. Aneh mbe saraq ande tetep jari imam khotib, laguq ndendeq pinaq madrasah. Napi jawaban Bapak Maulana? Saq mauq tiang leq almarhum Abah, Bapak Maulana memilih tetap membuat madrasah, tempat majelis pengajian. Napi basen, lamun imam khotib wah lueq dengan tao. Laguq saq ngajahang, saq nyebarang ilmu, ndeqman lueq. Akhirne beliau tetap memilih madrasah dan beliau diberhentikan menjadi imam, menjadi khotib. Nah, iyalah cerita sejarah latar belakang lahirnya nyanyi Antia Pancor Biladi. Ah, salah agol nem. Antiun Wahnul Kamali. Nah, niki basen Abah, syair niki beliau tentang kecintaan beliau yang diusir, tidak dikasih Jumatan, sehingga beliau Jumatan ke Labuan Haji. Nah, nyeken saq leq becak niki, ya taoq ne tulis, yaitu karangan kecintaan beliau. Ya, laguq lamun tepedasang sebab niki dengan-dengan saq fokus leq majelis-majelis ilmu. Nah, sehingga baruq sesebutang siq Al-Mukarram Tuan Guru, girang sebut siq almarhum Abah nika. Al-Mukarram, madrasah niki. Jari leq asuh, napi leq perspektif dengan laeq, mun paran madrasah niki terlalu jauh bedanya dengan, napi dengan masjid. Leq gubuk tiang masih, nah. Jarin masih dengan nu saran beramal jok masjid timbang madrasah. Nah, laguq basen Abah, jarin serambi masjid nu iye madrasah. Nah, kembeq nampun jarang dengan manfaatang masjid leq niki, kan lamun dengan nine haid ndeqn kanggo taek dateng bulan. Nah, sehingga tepinaqang salah satu cara madrasah adeq saq kelapuq bau nuntut ilmu. Berarti napi inspirasi madrasah niki adalah lahirnya daripada masjid. Cuma adeq saq bau jaga aktivitas saq lain-lain. Nah, mungkin sekedar niki saq bau tiang sampeang, tunas maaf kelolosan maraq nika, dan terima kasih banyak atas napi undangan wabil khusus saq leman raga Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Kelebihan niki tiang pribadi nggih, tunas maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kita mendapat berkah, mendapat napi aranna, mendapat taufik hidayah, inayah untuk bisa mengikuti jejak langkah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Nggih, sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang iring, tiang iring, tiang iring. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وإلى أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانصرهم في العصايا والفقراء، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. وعلى الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح الغرر. مررت كنفا صبحت بها وأروت لجيش بماء النبيل على مآسي ومآلي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. مررت كنفا صبحت بها الحصى على مآسي ومآلي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. مررت كنفا صبحت بها الحصى وأروت لجيش بماء النبيل على مآسي ومآلي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، تفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعتم سوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأن تدمر نهضة الوطن ونهضة فروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا لجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة يا غفار يا رب العالمين. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kelima, penutup. Barokah acara kita pada hari ini, marilah kita tutup dengan sama-sama membaca Alhamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa huwa la syarika lah, lahul mulku wa yuhyi wa yumiitu wa huwa ala